Sili lau Afioga, Tau na mataupu ae se i se i tatou toe foi mai i ai, leaga e tele isi mataupu ia, ia ua na tou ia lau Afioga. Ia o le NPF, leaga na matou alapopoa i lenei taeao fou. Ia o lea ua e malie le saunoaga a le faifeau, faapea mai o le pilioka lea o le faailogaina o le Iupeli Siliva, o auro, o le pilioka lea o le toe faafou. Ia, o le a sou finagalo i lena tulaga pe afai o le i le agaga lea o le toe faafou, pe i ai nisi vaega o le NPF e finagalo e tatau ona toe faafou. Ia, le mataupu lea i le le foi lenei o aoga ma ata foi nei o lo o agai i ai ia le silasila ia po o le vaai a tamaiti, tamaiti aoga i ata le talafeagai. Ia, ma le mataupu lea e pele ia te au lava latou o le tagata tusitala faasalalau, o lou saolotoga, faaali ai sou manatu. E mafua le mea lena ona o lea ua faalogo ua maua faapea e i ai le isi tagata Samoa ua molia i le faaalia o ona manatu. Tagata ea aafia i mea tau faasalalauga, ia ma e i ai foi tofiga faale-Ekalesia. E i Ausetalia ea la le tamalii lea faapea na faaali ni ona manatu e le fiafia i ai le tatou faigamalo. Ia ma ua fai i ai ni moliaga po o le sao ea lea. Tele lava mea e faitio ai le Malo, ae i ai foi mea e le tatau ona faitio ai le Malo ae mafua mai i gaoioiga a Minisita. O lea ou te tei atu ai i le mataupu lena, ona tasi lea fua taualuga i faigamalo, ia faatino pea le aiatatau a tagata e faaleo ai o latou finagalo. Aemaise lava la ia le profession lea a outou, le galuega lea o le faasalalau. E saoloto lava i le tulaga o le aua ne i lotea se mea e faasolitulafono, aua e le faapea e saoloto ona tuufau lea. O lea ou te manatua le case lava tasi na molia ai foi e le Taitai o le Malo ia Tofilau le Observer ina ua faasalalau mai luma ua saunoa Tofilau i totonu o le Palemene i le aso lea, ma tautino ai ia lana tusa lana faamaualaloga ua na faaaogasese tupe a le Malo. E le saunoaga faapea a Tofilau na fai. Mea o faasalalauga foi lea e pue, aua e mafai ona sui ia tusitusiga, e le mafai ona suia ia faasalalauga ia na pue. E leai, ona o le tele la o le tuuaiga, toe tele le tupe. Na fai ai loa le iuga e tatau ona molia e ana le nusipepa. Lea la na molia ai. E manatua foi e i ai ia aiatatau foi a nusipepa latou e puipui ai latou. Ae na alu alu le faamasinoga maua ifo e le faamaonia, e le faamaonia ia le tuuaiga ma e tusa o le faamasinoga lena lea lenei ma faavae e agai i ai faaiuga. E leaga o i ina lea na aumai ai le upu faapea, o le faaleagaga o lou tagata, o lou tauleleia, e sili atu ona matuia nai lo le fasioti tagata. Aua a fasioti loa uma, a o le fasioti o le amio, seiloga e te oti. Seiloga e te oti faatoa uma le tiga, ae mataga uma ai lau fanau, o lou aiga atoa. taua ia o le faamasinoga, mafiafia foi ki atoa le lua inisi o le faaiuga. O le isi itu taua i mea ia, e faamasinoga ia, na fai muamua le apili. E le i faia le faamasinoga, e fai muamua le apili. E leaga o mea e taua ai le aiatatau o le au tusitala. Ona sau loa lea o le ioega a le faamasino, o le a fai le apili. Ia o a ia mea muamua apili ae le i faia le ina ia iloa ai pe tatau ona faagasolo le faamasinoga. Ia na alu alu lava le sau loa ma le faaiuga ua faamaonia e tatau ona faagasolo le faamasinoga, faagasolo loa. Tu lea Brenda ia te au. Sau lea po o le a sou taofi. Tausaga le 1999 ea. Po o le 2000. Ona fai atu lea, o lena ua manino malo le Malo. E leai se mea e toe faaauau ai. Lena ua malo le Malo. Ae a faaauau, o le iuga lena e oo i le a foi, ia i latou e pulea le nusipepa o le tifa i le falepuipui leaga o lea e molia i lalo o moliaga solitulafono. Ae na ala ona ou faatonu ai loa ia Brenda, taofi loa e leai se mea toe, a, o lea ua mautinoa o se ituaiga pepelo. O le uiga la o lau faamatalaga i le mea lea, Samoa o se atunuu e maualuga lona tulaga i le tolerate, lona uiga o lo o o lo o a foi tuu faatafaga loa aiatatau a tagata e tusitusi o latou manatu, tele o manatu, a, ia aemaise lava le pepa a le tamaitai lea e mai nei, ou faaleagaga o au, a. E, ma o le pepa lea lea e tele si ona sao i le aveesega o le vaega lenei leaga o mea pepelo ia na alu i fafo. E fia ai foi le isi ina ua uma le faa ia le faiga palota ae ae sau le faasalalauga o le a taofi e le Malo le Facebook. Alu i fafo i le faasalalauga. E sau ai lea o le faalapoa lena a le fai le interview. E le na manino lava, sau lau newsline, sau sao lava lau tala, ae sau le le faasalalauga o le matua sese. Ou telefoni i ai, le mea sao. Pei o le o le agaga, na tusia le mea sao. Avatu loa faapipii i le vaega lea e ana le nusipepa. A. O le tulaga la lena o Samoa, o tatou atunuu, e tolerate lava foi lele, e a foi, lea tatou talanoa i le taimi o matou, a, e le amanaia ia, ia ua fai faafia, a. Ae le pau lava ia, ia lau mea e fai, a, o lou taumafai e aveese lou mafaufau ma mea, leaga a ou mafaufau tele i ai, ua tiga ai lou ulu ma ou faavalevalea ai, ma pe mo lou fatu, a, aua o mea nei e faape fatu. O le faamaoniga la lena o lau faamatalaga, e leai e le ola lava le fatu o se toeaina e le o pe. Tulaga lena o au ua te i i, ona ua molia ia ia le uso lea faasalalau Tiumalu matua ae molia i se lauga na ou faalogo o la nei lava lauga ona o le tiakono i mataupu silisili. O lona uiga, afai ua amata ona talau tagata e le faigamalo lenei i latou lauga, e tatau foi la ona faaeteete mea nei o faifeau. Faaeteete faifeau ma tiakono e lauga mai luga o le, e lauga mai luga o le TV. Aua o le uiga lena o le feau lea ua sau. po o fea pe te lauga i sau mataupu silisili. Ia, e ave lava oe i le Tulafono. E tupu ai ma le fesili, e te le o fefe la oe? Ia au. Ka la o fefe? Ia lea ou te talanoa atu e tali tou fesili a o le tata i luga o le laina. E